ani ana usab kami nagpasalamat kanimo sa lain akong higayon na imong gihatag sa mga grasya nga among pagadawaton karon sa kaulugan sa anniversary nilang Maymay. Salamat kaayo mga kamot nga naghago ninyo mga pagkaon. Inaot pa unta ng hatag namo ni diri kadasig, kalig-on o kabusog karong taknaa. Kini tanan among gipasalamatan pinaagi ni Kristo maamong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just